Hello. Hello. Imaat hapitsitaarniarlugu misissortikkiarlugu, uuttortartikkiarlugu. Kaalilu takuniarpoq pissanganaq qanilliartulersoq eqqumiiusaq. Taava hapitsissakka uuttortarteriarlugit sanatillugu. Ilaannikkut. Pakaanngorsiorlugu. Biilerpas. Kiisa qullerpaapiuk aatsaat tamaaniippugut. Aana? Ja. Illoqarfiup qeqqanut apuukkatta inuppas apuutiaat inakeersinnialaarlugu utaqqilaaq suli 20 minut. Ugens Skovgade. Inuppassuup tunut. Naa. Meeqqamut, asut. Kaangisulaat isileq. Aanngiserfissarput. Ugensimi Jolene. Iseratta. Assut toqqagassarpassuit attatit. Aamma assigiinngitsut. Marseriuk. Aajam tunitileq. Ikiorterujussuarmi qernertoq pikkunagalaartoq. Taava massakkut ilupaat iluani una toqqassaaq. Unaaniarpasippoq tungujortaajusattoq kisianni paasinersis. Uanga paajatigut. Nuanneq. Ikiorterujussuaq. Vist ilannguteriasaaq kusanarnerugami. Taama iluaniit allat. Uuttortartorujoorpoq. Bor I så i Danmark? Ja, Odense. Uuttortartereerami. Ingasak, sullissisi ingasak. Ingasassiuaq. Pissanganaq. Anigatta Rimamik pisiniarpallu. Ivalu saammarsaatissaa pisiniaq. Aqagu inissaqannginnami ullumiusariaqarami sulis. Naatsiiq panertun suutavaani inakiin. Hale. Ivalu ilanngukkama. Ilanngukkama. Kiisami Frederiktunga ulloq ataaseq. Nuann. Kiassioqai maani. 12 grader. Tupatsi. Skolevognertikas pressingaatsiara. Skolevogn. Isileq. Sikuippissaarniasimma pissuum. Campingimi atugassuusarpassuit isumaginnarpara. Ivalu nassaarpasippoq. Tupernissatsinnut. Taanna takutingaarput. Nassaarpugut. Tupernissatsinnut. Aanassitaa. Campit eqqaani oqquisarfik. Imaat yum-yummiliortaraluartut atugassamut. Tassa. Tamakkipajaangajak. Peertalertugut One People seqinnilermat atorluaruk. Nå, apuukkat. Aapisiun. Festivalernissatsinnut kaffiliortaraluarutta. Qalakkatta. Ilua. Naasarnialeqaa. Taanna kissannissaa. Ila. Sissami. Nalukkiaq. One People-iartuugut. Takutilaarlanga sila. Grillerisaarnissaraasi taannaqaaq. Vandpiberiunnguaq inganngilaat. Ajassaappi. Uunga tigulaarpara. Neqeroorniartagut. Roskilde. Ai, aamma asseqqaaq. Igaarsuit mamarut. Assut. Assut. Ai, neriffissarput. Ja, poorskisiartugut, siaqqullugu. Nerinngilaat poorskeratta. Unammisilerpassi. Soo, pinnatassaqarpoq ajugaasoq. Imaattunik ikannernassaartoq. 50 kroner. Shit. Ammartarpaat imannak. Suna tamaat tassa ujarsinnaavarsi. Joo! Ataaseq. Qanoq toqqorik. Hentiliussaanga. Skaavikujuit iluaniittoqanngilaq. Nå. Tassa toqqus. Naak. Illup ilua tamaat ilaa. Nå, skaavit iluaniittoqanngilaq. Næ, taanna ilaanngilaq, taanna. Tassa toqqussillugu. Kaali nassaarpoq. Shit. Asa skaavit iluaniittoqanngilaq. Wait. Tallimaap katillugit. Shit. Pingasut nassaaripput ila. Ai! Kingulleq. Næ, kingulleq. Tassami kanneruloq. Ataasermik nanitikkusuun. Tassa ilumoorpoq iggavimmiippoq. Ai. Talernanga ila. Aap. Underbær. Allaannaqaaq. Underbær. Underbær. Bedstemannissaanut aperilerai. Siullerpiarugu. Ima kiatit takutilaarniaruk. U-64 soorunami Uummannaq Herbalife pitsaasut. Taava aamma tunuani. Ja, 68. Siulittaasoq Bitcoin. Aajuku nassiuppara video. Video. Ajuusappoq. Video. Ali. Uku inuttassarsiukkikka katileruma ilaarusuppisi. Tasmaannitan. Immaqaluunniit. Ai. Ajorti. Angerussi. Nukka. Ai, akiva. Ja. Tassa pissanganaq. Nuann. Qalakkatta. Pizzerpasarlugu. Mamauna. Natsigissaaq qillalaarta. Takanna. Hallo. Hallo. Hej. Poorskippilu. Poorskippilu. Poorskip pilluarit. Tamassi. Pilluaqqusisarpoq immaqa. Soorlu. Immaqami. Imaat allatut videoliorpasittugut akuleriilaartut. Napparsimaasittaarnikuugavit. Taavalu ulapiusittaarluta. Ilua kisianni massakkut kiatsikkiartortoq filmiliortaleqqissaagut naak kiatsippat. Ila, susassaqarnerusaat aasikkut. Ui, aqagu aallaruni, tikikkuni, ima ikeqqinngikkallassaaq taava videoliortaarsinnaalluni. Aa, nunami suligallassuugut qaammatit marluk. Taava erininaq. Assut aallartortussaanani erininaq. Aa, aasak sissamut naasut nalukkiaq allallu sammisassaq. Naasunnakkam uimik. Tala. Silami. Poorskippalut. Katinnissatsinni isumagisassagut inissikkiartuaariartut pissanganaq. Ilkiulissat. Amigaataanngimmat. Soqutigerpianngikkigaanni ukiaq. Suleqatinik oqarama soorlu tuparrallutik soorlu suli. Cykelerujoolersuuvoq Munkemusimut. Seqinnaanneq anorlilaaraluarpoq. Anorlilaalersimavoq kisianni. Ilaanni aatsi. Ungasinnarmut. Isumaqqusaaq taquassatsinnik kontinutaammik misilik. Munkemusi isaariaasannguaq apuuppugut. Naasut kusanaq. Aajuku paanteqatikka. Naasut poorskippalut. Ja. Anorlilaarami cykelerluni nallukujut kisianni unilluni kiak. Uaqiuliivil. Næ. Inissikkiartoq. Aavunga siumuini. Odense Å. Aallartaariit sukkasuinnaat qimatarivaannga. Tassa Aasiammi sukkalaartukasiusimagunarami. Tamarmik ukua marluk qimmilersaariaannaapput. Tja. Aa. Ikunga puutiliu. Apuukkami. Skål. Kaffe. Uutaakani kaffissaa. Aajuna unnuk nerisassarput poorskimi. Andesteg. Una qaninneq. Taava ungallikkassaq aamma Kaali angumerisinnaassapput. Maani issiariuk. Odensemukassagaluarussi arlaanni Munkemusi alakkarniarisiuk aasak nuannertarujuk inuppassuit. Vandcykeli, Kanal 2-eri. Ikan. Grillerisut. Ikan akiani vandcykeleqarpoq. Taava aamma kanalikkut. Ujartuleraaskas. Tassa iluaq. Iluaq hyggerujuunnguaq. Pilluaq nipaak. Aa, aajuku cykelbanetigut. Tour de Odense. Orange sukkanerpaaq. Qanoq isil. Filmiliussaqaaq. Qamikkuk pillarpiilis. Uangami oqimaannerugami. Qiutaassumarsuutigoqina. Ajuu, aki. Iluatsi. Puukormi. Flasketaamimi taajorpaat, saasuli. Uummannami qanersoriallammat ujaasiugut katinnissatsinni. Qanersoriartaruit. Issiuguit attavigisigut. Misigiguit qanersoriallammaallutit nipilersuut minnerpaamik qulit atorsinnaallugit. Saniatigullu qitilaarlutit, qitiutigalutit. Taanna atorsinnaavoq pingaarnerpaaq. Naa, suli. Naa, qaa, asuleerpa? Qaami. Kæft, mamma. Angerlapiloq. Miu. Frikadelit. Una Kashmirianngunaq. Qiianarsigami. Apus. Apus. Ai. Ai. Qaam aporteriavissorna. Ui. Ai. Orpiit kusanaat makku aappaluaarput. Qaa, Aaliga sukkanerpaaq atagu. Ii, arrik. Uagut massakkut daterujuulersugut. Aallannginnerani rumarujoorluta neriartulersugut. Aqagu ulloq qeqqanut aallartissavugut. Marluinnaalaalertut. Aamma marluunnginnermut. Inulerinermut nuanneq kisianni. Taamaammat eqqaamasersavarsi marluulaarnissarsi aappariikkussimavoq. Luksuunerpaavoq. Ataasiaannarlugu qaammammut. Apuuppugut Asia Restaurant ammagami. IA Restaurant alla. Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit restaurantia kisimi poorskimi ammarpasikkami. Aajuku suppit, barbecue, buffet, sushit. Aajuku forretissakka. Peking suppit, sushit, sukujuullu. Uagut suli aallerpoq. Luksus, suppit, sushit, illimmi? Aamma taajoreerakku uanga. Angreb ila. Assut. Taamanikkut Danmarkimi nooqqammerlunga. Immaqa suli qaammatit marluusassuit immaqa sulinngitsunik ila. Taava uttaaq sulileqarmaassassimi kontraktatsiaratsigu. Uagut maanga neriartornikuugatta qatserlugu imaalluta sooq taama inoqanngitsigisoq. Susoqartoruna. Angerlaratta sunaaffa Danmark lukker ned, kikkut tamarmik soorlu equutissiariniarpattut. Panikkeqqattut. Uagut neriartorujuunnguaq qatserikassaaq. Taanna qanoq inoqalaartuaannarpoq neriffinnaanngooq. Taava maanimiit suna misiginikuuvunga, anaanai maaniit aamma juullertussaasoq. Anaanani oqarnikuugama uagut isersimaterserusullugu angallamik amigaatigisaramikkunngooq. Taava ajunngilaq pisivara. Taava anaanagalu uagut pisiniarfilerisimasut uagut isersimatersilluni. Uanga arraruloorlunga maani qiallunga sumimut tunissagakku. Ii. Neriumajunnaarpoq. Neriumajunnaarpoq. Aajukannguaq. Tamatta nererpiarata anivoq uanga raamarnermi. Aamma juullilernerani taamaammat angutit pisiniartussanngilasi aatsaat januaarimi. Ingammik illit sooq amigaateqanngilaq taamaattuaannarpoq amigaataanut tusarama isersimatit tassa pisiariartupakka. Nammineq pisiniaruk tunniussassaarullu. Taava uani timissagussi Rosengård eqqaani Asia Restaurant, buffet, sushi, suppi, nuula, sorpassuit taakani tamaangalaartuaannarpoq. Aamma IA-kkut, IA-mut allaqqagami. Ataatsimeersuariassagussi ilaa. Taava. Ei. Nuann. Mama. Qumarujoortoq. Pingaartitaq qumalaartarneq. Marluuffeqalaartoq. Opdatererpallalaartoq. Uanga aana part 2. Tulluanngitsupilussuit. Frugtit. Suuneq. Chilisaucitallit. Uanga aajuku. Kiinamiut imaattoq pølse, froskuleqqat, dumplingit, sushi. Illit kiinamiut Poolua mamarisat ila. Suusuanneq. Nererpaluttut nipitut uunga tuparujussuartunga Maajugiummerlunga sunaaffa uumanngitsoq. Help, I'm under the water. Please help me. Bruncheqassissaarpugut massakkut kakao kaagit. Kaffimik unnuppallaalaarama ullaakkut arfineq-nerniaq. Aa, itiarniarlugu aamma aqagu ulloqeqqanut apuutereertussaagama angallat. Aa, alussaaseraat nalinginnaasilaaq imaattarput inuit qitiit taamaattussaapput. Aa. Uanga qiterit imaappoq. Imannak issiu. Aamma. Uanga kaagissakka ikannerupput. Taamaat assingi. Ja. Angallamma puukkat. Suleqqaaliusappunga quleqaanga. Aqqaninngulerpoq innarfissaa uanga qaangereerama. Usi, qujanarujorujorujorujorujussuaq 1000 angusimavagut. Aa, malatsiu. Ikka. Arlaannik suniaalunniaraluarpugut 1000 angunerani. Ila arlaannik qaangiutereerpoq immaqa sanariaannaavoq paasinersi. Nå, kisianni uanga napparsimasaqattaarnikuunerma. Joo. Videoliullattaaguma nuattaaraluartoq suli massakkut nuannis. Aa. Unartai ameeqqat. Nå, qujan. Ajunng, qujanaq isiginnaarassi. Tulliani takuss. Takuss. Bye.